Mata upu e tolu, o le tatalo a Sapakuka. O le tatalo o le perofeta o Sapakuka, na fai mapese. Yeo vai, ua o whaalongo i le tala i ate oe, ua o mata wai. Yeo vai, ia e toi whaolaula ina lau ngā luenga i e tausanga. O ia tausanga ia e whaailoa mai ai. Ia e manatu i le alofa o e toa sā. Nā fio mai le atua mai ti manu. Nā fio mai fo i le pa ia mai le maunga o parana. Sa ufitia le langi lona pupula. O lona vi inga fo isa tumua i le lalolangi. O le pupula fo isa whaapei o le la. Sa o mai ave ai lona a au. Sa iai fo i le ufi o lona mana. Sa mua atu le whaamai o na luma. Sa muli fo i ate ia le mai vevela. Sa tu o ia mafua le lalolangi. Na ia sila mai. Mana whaanga tete ina nu ese. Na whaata ape ina i fo i maunga o le vavau. Na whaamawalalo ina i maunga iti o le vavau. O na ala ia mai le vavau. Na owi loa fale ia o kusa ua popua ngatia. Nanga tete i e pui o le nu o mitiana. Na toa mai e Yehova i vaitafe. Pena e toa sa ea i vaitafe. Pena e mai a ea i le sami. Ina ua e ti e iau solo fanua mauno fua whaata avale. O le wha o la tanga. Na to e se lava le wha moe ngola au whana. O tautonga na e fitalai mai ai i tu ainga. Na e vai ele lalolangi vai tafe. Na iloa o e maunga. Walato unga tete ai. Wa tafe ane le tafenga o vai. Na ngangana mai le moana. Wana sisi i lunga o na lima. Sa tutu pele la ma le masina i le mea la te mawai. O le malama o au fana. Na lato usava vali ai. Ma le malama o lou tau pupula. Sa e fio antu i le lalolangi ma le toa mai. Sa e soli nu e se i lo toa sa. Sa e fio antu e whaola i lo nu. E whaola i le na e whauina. Sa e foa le ulu i le fale o le ami o le anga. I lo whaata atia fua le whaavae i o i le ualava. Sa e sosoa le li sili o na taitai o na lava tau. Sa lato filosofi mai peise a whae whaata ape i atea. Sa whai mō lato mita le wha umatia wha lilo le tangata mativa. Sa ea fio i totonu o le sami mau solo fanua. Sa ea fio fo i le whaupu e ngā vai e tele. Na o whalongo ai. O na sapotu vale ai leo lo umanawa. Sa tete o lo ngutu i le leo. Ua o mai ai le pala i o uivi. Ua o tete mua i lava. Ai file mua u le aso le puapuanga. Pe alua e o ia le nu e si mai le taua i ate i tātou. E ui lava ina le funga mai le mati. E le aifo ini fua i vine. E i uvale le fua le olive. E le tupu mai fo ini me ai le fanua. E wha umatia le lafu mamoi le loto ai le aifo ini povi le fale povi. Ai peita i au. O te oli lava i a Yehova. O te fia lava i le atua o lo ufa o la tanga. O Yehova le alii. O lo umalosi ia. Na te whaia o vai e peo vai o aila. O ia foi o te savali ai ia umea mawalulunga. Ma le usu pese i ne kina.